Hello guys, thank you so much for your love and your nice comments. SOK is reading all of them. So today on Wetin Me and SOK Go Chop, I wan do moi moi with oil. Then I go use leaf wrap am. You understand? You fit use anything o, you fit use rubber, you fit use waterproof, you fit even use bottle if you want. So first of all, I wash the leaf. You need to wash the leaf because e dirty. See as that water dirty. Then I come soak the beans small for water for like 3 minutes. I come pound am. Pounding am dey very easy for you than for you to use your hand dey scrub am. You go scrub tire. When you pound am finish, you no go pound am strong o. You know na, you know how you go take pound am. You no go pound am like say you dey pound kernel. No. So when you pound am finish, you just dey turn the water, dey use the shifter, dey sieve am, you understand, till you go see am say all the back don comot finish. So as I pound am finish na, now I come carry am go engine. E get one engine wey dey close to our house o. On this Sunday, I carry am go. The woman say she no dey grind on Sunday. I say, "Toh, ba wahala ko." Na so I come out for main road, come enter taxi, come go Creek Road. Say make I go there, I go grind am. Because anyhow wey e be, I know say I go definitely see people for Creek Road. As in, Creek Road no dey even dry. Every day, every day. Now I come go there o. So I come waka go reach there. Na the guy wan use him water grind for me. I say, "No, wait, wait, abeg. I forget to carry water from house." Now I come go buy pure water. This thing na 200 naira this guy use grind am o. Something wey dey grind with 50 naira. Highest, highest na 100 naira. He say na 200. Ah, I kuku no argue with am because I dey even pity am. Now I come pour the water finish o. The guy come grind finish. I dey come back, I say, "Ah, even though say I get fruit for house, I must buy here here for myself o." Now I come buy this African bush pear for myself. Dem say this three plates, 500. Oh, I say, "No wahala." I kukuma buy and come back house. So I come house now, I come turn the beans inside rubber. You go use warm water use cook am. Warm water, no be hot water o. I come add the red oil, come add the Maggi. After I add the Maggi, I come add the crayfish. This crayfish, SOK be don blend am. Then I come add the onion and the pepper wey I pound. I come add the ice fish and the meat. The ice fish and the meat, I been steam am small so that the thing go get taste. After I come put everything, I come test and come see say taste never dey. Now I come add small salt. I come add hot water for that pot. You go put those sticks inside the pot in order to prevent the thing from burning. If you no get stick wey you go put am, you fit use komkom, you know, this tomatoes komkom. Na so I come wrap the moi moi finish. I come put am for fire. I no wan use electric stove o because of light. I kukuma use gas jejely and wayoli. The thing don done. How you go take know say e don done? From the leaf, the leaf go done. If you cook am for at least 45 to 1 hour, the thing don done. I no fit wait for SOK. I just eat my own. Thank you guys for watching. SOK don come back like this now. Mwah. See SOK dey dance. My daughter, SOK, e be like say you sell well well today o. Na the food, na im dey make me happy. Which food? You too like food. The moi moi. But you sell finish? By this, yeah. Yeah, thank God. Anything remain? Even Zobo sef finish. Zobo sef no do them. Ah, the Zobo. See, I no come carry plenty go today. Na the ice block na. Thank you. This one we decide to sit down for table today. For our dining table today. This is our dining table, our room and parlor and dining table. Me, I dey talk say, Anna, when you, Precious, when you marry, me, I go follow you go your husband house. I dey tell you. You go follow me go where? No follow me go anywhere o. I go follow you go your house. The few times wey I get for this your house, I go dey cook every Sunday for you. See the moi moi. When you no dey, who go cook for me like this? No worry, who go cook go dey. You go cook na. Me, I go follow you go your husband house. Say wetin? I follow you go your own husband house. You follow me go now. I don't make you come now. I wan follow you go. Moi moi go where, abi? No be say I dey make mouth o. Me, I go follow you go. Ah, the thing go well. Enjoy your food, yeah? Thank you, thank you. God bless you. Amen. Hey! SOK finish the food. See the way she, follow you go your husband. See the way he eat the, see the way they drink their akamu. Finish the moi moi. Moi moi, she ate three o. SOK ate three. You know, see, when you go service, I cry. Aw, SOK. When you go go your husband, don't worry, making you happy, making you happy is my joy too. You know say you sef, you dey make me happy. I dey tell you. Ah, it's okay. Enjoy the food. You know, see, when you go service, I cry. No call you. Your brother no call you. He call me, tell me say you didn't cry. Ah, I'm glad it's okay. Enjoy the food. This one we